Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yesir li emri ve ahlul uqdate min lisani yefkahu kavli fevid ve emri ilallahi innallaha basirun bil ibad. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال وكما قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün Kafirun suresinin özlü bir tefsirini yapacağız. Ayrıyeten de Kafir suresinin esbab-ı nuzulu, nuzul sebebiyle alakalı olarak konuşacağız. Allahu Teala nasip ederse biraz bu sureyi tarif edeceğiz. Ondan önce de böyle arada bazen bizimle alakalı, bu ümmetle alakalı, Müslümanlarla alakalı önemli meseleler olursa ona da mutlaka değinmeye özen göstereceğiz. Daha önceki sohbetlerde de bildirdiğimiz üzerine dedik ki arkadaşlar bizler için referans Kur'an-ı Kerim ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bizler için İslam'ın özü, İslam'ın kendisi, insanlar Kur'an'a ve sünnete ve selef-ü salihin dediğimiz selef ulemasına, Şafii, Hanifi, Maliki ve Hanbeli dediğimiz mezhep alimlerine göre hareket etmemiz, ona göre hayatımıza yön vermemiz bizler için daha önemli. Ondan dolayı gerçekten mesela Kafir suresi neden önemli? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de nezl olmamış. Yani nuzul sebebi belli olan, aynı keza Allahu Teala nesyetmediği, hükmü kıyamete kadar baki olan bir sureden bahsediyoruz. Bu surenin kafir kelimesinin anlamı nedir? Kafirin kökü nereden geliyor? Kafir derken neyi kastediyor Allahu Teala? Allahu Teala nasip ederse ki inşallah nasip edecek. Onu da biraz kısa, teferruatlı da olsa, özlü de olsa kelime ve cümleleri tarif edeceğiz. Meseleleri üzerine biraz duracağız, düşüneceğiz. En azından bir Müslüman, işte buradaki cemaat müstesna da bizi dinleyen herhangi bir kardeşimizin de yani taassupla değil, ön yargıyla değil, tamamen bir mümin olarak Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insan olarak bizi dinlemesi, meseleyi Kur'an ve sünnete arz ederek onların içtihat ve hükümlerine göre hareket etmesi onun için de daha hayırlı olur. Neden diyeceksiniz? Çünkü biz ahir zamandayız. Bu dönemde neredeyse ilim adına, İslam adına akla alınmayacak kadar hurafe ve bid'atlar kol geziyor. Hakla batılı iç içe girmiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hüzeyfetül Yemani'ye söylediği üzerine bizim yaşadığımız bu yüzyılda hakla batılın iç içe girmesi, doğru ve yanlışların iç içe girmesi neticesinde insanların kafaları karışmış, bulanmış. Artık biz doğru ve yanlışı birbirinden ayırt edemeyecek duruma gelmişiz. Ondan dolayı ben her zaman diyorum Allahu Teala'nın Kur'an-ı Mubin'de emrettiği üzerine ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Veda hacında ve değişik hadislerinde de açık ve net olarak bizi Allah'a ve onun Resulüne itaat etmeye, onların içtihat ve emirlerine göre hareket etmeye davet ettiği için elbette biz Müslümanlar her zaman önceliği Kur'an'a, sonra da ve sünnet-i nebiye aleyhissalatü vesselam siyerine, onun hadislerine, onun bize vasiyet bıraktığı sünnetine, yaşantısına, siretine başvurarak, müracaat ederek meseleleri ona göre ne yapacağız? Yerine getireceğiz. Kefere kökü sözlükte bir şey örtmek, gizlemek. Yani Arap bu kafir kelimesi, küfreden kelimesi zaten surenin bir ismi nedir? Kafirundur. Kafirun demek örten, gizleyen, yani inkar etmek, nankörlük etmek anlamlarına gelir. Bu kelimede müfredatta, İsfahani'nin müfredatında söylediği üzerine bu anlamlara gelir. Araplar zırhın elbiseyle örtünüp gizlenmesine de kafir dedikleri gibi aynı keza silahını örtüp gizleyen kişiye de mükeffir demişlerdir. Yani kafir kelimesi Arapçada hatta mesela felah dediğimiz yani böyle çiftçilere bile kafir kelimesi Arapçada kullanılır. Evet, her şeyi örtüp gizlediği için, geceye tohumu toprağa gömüp gizlediği için, çiftçi içindeki gizlediği için denize, büyük nehre ve vadileri de Arapçada, eski usul Arapçada kafir denilir. Kafirin çoğulu küffar, kefere ve kiffar denilmiştir. Kelime kök anlamıyla her şeyi örten ve gizlemek anlamına gelir. Yani Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın bu sureyle bunu nitelemesi, dile getirmesinin sebebi budur. Yani kafirun demek
hakkı gizleyen, Allahu Teala'nın hükümlerini gizleyen, nimeti inkar eden, Allahu Teala'ya baş kaldıran, Rabbinin kendilerine gönderdiği Kur'an'a ve sünnete iman etmeyen, onlara itiraz eden, onlara tam bir teslimiyet göstermeyen kişi. Hatta dikkat ederseniz hadis-i şeriflerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam namazı terk eden veya namazı kılmayanlara da kafirler olarak sahih hadislerinde bizimle küfür arasında, bizimle kafirler arasında namazın terki vardır derken neredeyse namaz kılmayanları da küfür olarak nitelendiriyor. Hatta İmam Şafii Rahimullah o hadisleri şerh ettiği zaman ne diyor? Buradaki kast olunan ki bak kökeninde de o anlama geliyor. Kafir kelimesi dediğiniz zaman çok az buyurun illa zındık ve Allahu Teala açıkça inkar eden değil. Bir de Allahu Teala'ya karşı nimet nankörlüğü gösteren, kendisine iman ettiği halde Allahu Teala'ya kâlu bela gününde verdiği sözleri yerine getirmeyen nankörler için de kullanıldığı için İmam Şafii Rahimullah ne diyor? Kafir kelimesi için hadis-i şeriflerde Nebi Aleyhisselatü Vesselam kullandığı işte bunlar küfre düşmüştür dediği o insanlar için bunlar nimetlerine nankörlük ettikleri için Allahu Teala onları kafirler olarak nitelendirdiğini söylüyor. Dilindeki anlamı ise din dilinde küfür kelimesi iman kelimesinin zıttıdır. Yani iman teslim olan, tabi olan, itaat eden, hiç tereddüt yaşamayan tam bir kalp, gönül ve ruh zenginliğiyle Allahu Teala'ya teslim olan, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan işittiği her şeye itaat eden, teslim olan, tabi olan, tereddüt yaşamayan anlamına geldiği gibi küfür ise onun zıttıdır. Yani hiç kabul etmeyen, örten, gizleyen ki mesela Ebu Leheb, Ümmeye bin Halef ve daha niceleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendilerine getirdiği İslam'ı ne yaptılar? İnkar ettiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bir karalama operasyonu ve hareketleri içerisine girdikleri için küfre girmişlerdir. Nitekim küfran kelimesi ise şükür kelimesinin zıttı olarak kullanılmıştır. Şükreden ne demektir? Yani gerçekten her şekilde nankörlük göstermeyen tam bir teşekkür bildiren, kalbiyle, diliyle, zikriyle, bedeniyle, hayatıyla, yaşantısıyla zikrini, şükrünü, teşekkürünü en güzel şekilde lanse eden, açıklayan olarak her iki anlamın kelimenin kök anlamıyla da ilişkisi vardır. Çünkü iman etmeyen kimse hakkı örtmüş, gizlemiş. Nimete şükretmeyen kimse ise nimeti bilerek inkar etmiş ve nimet verene nankörlükte bulunmuştur. Anlamını çıkardığı için ikisi de birbirinin köküyle alakalıdır. Bir de ben size bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerin nüzul sebebinden daha önemli olan bir kavram vardır. Eğer siz İslam tefsircilerine, müfessir alimlere bakacak olursanız mesela İmam Şafii bir kelimenin anlamını dile getirdiği zaman kalkıyor eski Arap şairlerinden örnekler getiriyor. Mesela ben buna Er-Risale'de ve diğer kitaplarında rastladım. İmam Şafii diyor ki işte eski cahiliye Arap şairlerinden Atene şöyle diyor. Bir cümleyi kullanırken aslında Kur'an-ı Kerim'in nuzul olunduğu dönem var ya bundan 1500 sene önceki kelimelerin kökenleri Arapça için, Kur'an tefsiri için, Kur'an'ı anlamak için gerekli olduğundan dolayı bugünkü Arapça yani günümüz Arapçası, günümüz Araplarının konuştuğu Arapçada farklılıklar var. Ama önemli olan İmam Şafii, Ebu Hanife, Ahmed bin Hanbel ve İmam Malik aynı keza sahabe ve tabi'in dönemindeki konuşulan Arapçadır. Ve daha önemli olan öz Arapça dediğimiz Bedevi Arapçasına kullanılan anlamlardır. Yani gördüğünüz üzere demek ki kafir bir şey örten, gizleyen, onu inkar eden, ona karşı nankörlükte bulunandır. Nitekim Kur'an-ı Mübin'de kafir kelimesi 5 anlamda kullanılmıştır. Bu 5 anlamda da şöyledir. Bir, Allah'ın varlığını ve birliğini, sıfatlarını, peygamberlerin kitaplarını, meleklerini, ayetlerini kısaca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan alıp bize haber verdiği iman kelimesi zorunlu olan şeyleri inkar etmek, tasdik etmemek, kabul etmemek, yalan saymak, öğrenmemek, alay konusu yapmak, helali haram, harama helal demek, saymak ve bu esasların kalp ile tasdik etmemek, Allah'a ortak koşmak, Allah'a küfür kelimesini nispet etmek. Kur'an'da küfür kelimesi Bakara suresi 6. ayet-i kerimede de bu şekilde tarif ediliyor. İkincisi ise nimete nankörlük etmek meselesi Bakara suresinde 152. ayet-i kerimede, Şuar 19, Neml 140. ayet-i kerimelerde de nankörlük olarak tarif ediliyor. Üçüncüsü hakkı bilerek inkar etmek meselesi ise Bakara suresi 85. ayet-i kerimede Allahu Teala bu şekilde anlam veriyor. Dördüncüsü beri olmak, tanımamak, uzak durmak, kendisiyle onun arasına mesafe koymak, yani çekinmek, çekinceleri olamak, tereddüt yaşamak. İşte bu da hangi Kur'an-ı Kerim'de? Ankabut suresi 25. ayet-i kerimede Allahu Teala kafiri bu şekilde tarif ediyor. Beşincisi ise örtmek, gizlemek. Mesela Hadid suresi 20. ayet-i kerimede de bu anlamda kullanmıştır.
Yani Kur'an-ı Kerim'de kafir kelimesi demek geniş anlamlıdır. Çok geniş bir anlamı kapsar. Ondan dolayı mesela namazı bilerek kasten terk eden ama Müslüman olduğu halde bunun bir vebal ve günah olduğunu bilip kabul eden bir adam namaz kılmıyorsa İmam Şafii Rahimullah ne diyor? O yani lafzen kafirdir. Lafzen kafirden kastolunan nimete nankörlük etmiştir. Allah katında büyük bir vebal boynuna almıştır ama açık küfür kendisinden olmamıştır. Varit olmamıştır. Tabi bu konuda Ahmed bin Hanbel'in itirazı vardır. O da alimlerin kendi aralarındaki meselesidir. Nitekim ayet-i kerimede Allahu Teala ilk 6. ayet-i kerimede ne diyor? Kafirun suresini okuyalım. Manasını da verelim. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a emrediyor. Ve yeryüzündeki müstekbirlere, zalimlere, o günkü Ebu Cehillere, Ümmeye bin Haleflere ve daha nicelerine açıkça Allahu Teala'nın meydanıdır. Rabbim onlara ne diyor? De ki ey kafirler, ey inkar edenler, hakkı gizleyenler, örtenler, Allah'ın dinine karşı mücadele içerisinde olanlar, o dini söndürme gayreti içerisinde olanlar. La a'budu ma ta'budun ve la entum a'bidun ma a'budu ve la enne a'bidun ma abadtum ve la entum a'bidun ma a'budu lekum dinukum veliyedin. O zaman diyor sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Burada da aslında meseleyi anlayacak olursanız daha iyi anlarsınız. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a meseleleri arz etmek daha önemlidir. Bugün eğer kafirlere, münafıklara, fasıklara sorarsanız Kur'an ayetleri üzerine kendileri yorum yapar. Ama bunu iyi anlayabilmek aslında buradaki asas konu, meseleyi bir iki ayette konumuz dışında bağlamak isteme sebebim nedir? Her sohbetimizden sonra mutlaka bazı mealci sapıklar, sapkınlar, Kur'an bize yeter, peygambere düşman olanlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı postacı olarak bize tarif edenlerin mutlaka itirazları olur. Mutlaka buna karşı hemen bir tepki verme. Yok efendim siz hikaye anlatıyorsunuz, siz işte kendi nefsinizden konuşuyorsunuz. Sizin söyledikleriniz tefsir değil, mantıktır, menfaattır, akıldır, nefistir, şeytandır, şudur budur derler. Onun için önce biz Kur'an'a başvururuz. Allah'ın Resulüne Allahu Teala bize emrettiği konuyu dile getiririz. Nitekim Kur'an-ı Mübin'de ayet-i kerimede kul de ki in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bunu Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a özellikle emrediyor. Eğer siz beni seviyorsanız, eğer Allahu Teala diyor siz beni seviyorsanız benim gönderdiğim peygambere, Resul'e, sizin hayat önderinize ne yapacaksınız? Tabi olacaksınız. Yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim diyor. O zaman Allahu Teala ne yapacak? O da sizi sevecek. Siz ne zaman Allah'ın Resulüne itaat ettiniz, onun sözüne itibar ettiniz, onun emirlerine riayet ettiniz, bir mesele ve bir sorun karşısında Allah'a ve onun Resulüne götürdünüz, bu sorunu dile getirdiniz. Allahu Teala diyor siz ona teslim oldunuz, tabi oldunuz, peygamberi dinlediniz. Zaten bu ayetler nesh olmamış ayetler, hükümleri kalkmamış ayetler. Hükümleri kalkmadığı için zaten bu ayetleri itaat bizim boynumuzun borcudur. Bize Allahu Teala'nın farz kıldığı meselelerdir. O zaman bir sorun olduğu zaman, mesela bu ayet-i kerime eğer biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arz etmeyecek olursak, Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetleri, onun esbab-ı nuzuluyla alakalı meseleleri sünnete götürmeyecek olursak, o zaman birileri kendi nefsine, kendi hevasına, kendi şeytanına, kendi putuna, kendi heva putuna göre kalkacak, Kur'an ayetleri üzerine yorum yapacak, kendi mantığını, zekasını katacak. O zaman bu ümmet arasında ihtilaf olacak. Onun için Allahu Teala قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّنَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرُ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ diyor. Siz eğer Allah'ı seviyorsanız peygambere itaat edin. Peygambere teslim olun. Onun görüş ve sözlerini herkesin, cemaatinizden, grubunuzdan, hocanızdan, şeyhinizden, şeyhülislamınızdan önce evla görün, daha önemli görün. Önce ona tabi olun. Eğer onu yapacak olursanız işte o zaman Allahu Teala sizi sever. Ve size merhamet eder, günahlarınızı bağışlar. Ki Allahu Teala gafurur rahimdir yani. Gafurur rahim her zaman Rabbim kullarını ne yapacaktır? Onları esirger, bağışlar. Aynı keza başka bir ayet-i kerimede Nisa 80'de Allah mesela bazıları kalkıyor diyor ya Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne gerek? Allahu Teala tek bize gönderdiği işte vahiy ile emrettiği Kur'an'dır diyor. Ama onları yalanlayan bizzat Kur'an-ı Kerim. Peki bu insanlar, bazı insanlarla oturup konuştuğum zaman adam diyor ki ben 20 senedir Kur'an-ı Kerim okuyorum. 20 senedir Kur'an'la haşır neşirim, Kur'an'la içli dışlıyım diyor. Kur'an'da yatıp kalkıyorum diyor. Ama bu insan bu 400 ayet-i kerimede Allahu Teala eti'ullah ve Resuluhu dediği hiçbir ayeti görmüyor. Nisa 59. ayet-i kerimede diyor ya Allahu Teala ya eyyuhellezine amenu eti'ullah ve Resuluhu diyor. Ey iman edenler.
iman ettiğini iddia edenler. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Bunu emrediyor ama bu insanlar bunu görmüyor. Kalkıp Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı devreden çıkararak heva putunu devreye koyuyor. Nefsine göre Kur'an'a mana veriyor. Tabi böyle olunca da ortaya sapık, sapkın, namazı, ibadeti, dini, imanı, İslam'ı, izzeti olmayan, daha çok dini örten, İslam'ın hakikatlerini gizleyen, İslam'a karşı savaş ilan eden, yeri geliyor ayet inkar eden, yeri geliyor nas inkar eden, yeri geliyor kendi taassupları uğruna Allahu Teala'ya meydan okuyacak kadar sapkınlık ve sapıklık derecesine kendisini götüren insanlar ortaya çıkıyor. Neredeyse tabi oldukları insanları bir put, bir idol haline getiriyorlar. Artık onları sorgulanmaz bir duruma, bir çerçeveye sokuyorlar. İşte de bu da nedir? Aslında baktığınız zaman o Kur'an-ı Kerim'deki Kafirun suresine verdiğimiz anlamda örten anlamına gelen cümleye tabi oluyor. Onun dairesine düşmüş oluyorlar. Onun için de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Bana itaat edin, bana tabi olun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah gafurdur, bağışlayandır, rahimdir, esirgeyendir. Ali İmran suresi 31. ayet-i kerimede Rabbül Alemin bize Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam konusunda böyle emrediyor. Nitekim başka bir ayet-i kerimede Nisa 80. ayet-i kerimede de şöyle buyuruyor. Kim Resul'e itaat ederse gerçekten Allah'a itaat etmiş olur. Kim Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itaat ederse onun itaati mutlak şekilde Allahu Teala'nın kendisine olmuş olur diyor. Bunu kim söylüyor? Allahu Teala. Men yuti'ur Rasul fakat ata'allah ve men tevella fema erselnake aleyhim hafiza diyor ayet-i kerimede. Kim Allah'ın Resulüne itaat ederse gerçekten Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir postacıdır, ona itaat etmeyiz, onu dinlemeyiz. Biz aklımıza, nefsimize, putumuza göre Kur'an'a şerh ederiz, Kur'an'a ayetlerine, Kur'an'ın hükümlerine anlam biçeriz derse, işte o zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sen onların üzerine gönderilmiş bir koruyucu, onları kurtaracak bir merci değilsin. Sen onlardan berisin. Çünkü onlar ne yapmış olur? Açıkça kendi elleriyle kendilerini küfre düşürmüş olurlar. Onun için gerçekten dikkat etmek lazım. Yani mesela burada Kafirun suresinde bazı konuları ele alacağız. Belki bu bazı konular birilerini rahatsız edebilir. Birilerinin hoşuna gitmeyebilir. Çünkü bugün İslam ümmeti arasında binlerce fırka var. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda benim ümmetim 73, 74, 75 fırka olacak dedi. O dönemin zıttını yaşıyoruz. Neredeyse yüzlerce, binlerce fırka var. Kendisine ehli sünnet ve cemaat diyor ama çok yerlerde bakıyorsunuz Kur'an'a, sünnete, Allah'a ve onun Resulüne muhalefet ediyorlar. Yeri geliyor kendi heva putlarını, taassuplarını Allah'ın ve Resulullah'ın sünnetin önüne alabiliyorlar. Onun için gerçekten bu meselede Allah'a ve onun Resulüne itaat çok önemlidir. Mesela yüzlerce hadis-i şerif getirdiğimiz halde, bid'atların hurafe ve batıl olduğunu söylediğimiz halde, bunların İslam değeri olmadığını söylediğimiz, dile getirdiğimiz halde birileri hala çıkıp da diyor ki ya siz fitnecisiniz, siz art niyetlisiniz, siz hainsiniz, siz satılıksınız, siz şusunuz, busunuz diye bizi nitelendirebiliyor. Neden? Çünkü kendileri için idol haline getirdikleri putlarına dokunuyoruz. Onların hakkı gizleyen, İslam'ın özüne ihanet eden yapılarına, gruplarına, teşkilatlarına, camialarına veya şularına dokunuyoruz. Bu onları Allah'a ve Resulüne itaattan uzaklaştırıyor. Nefislerini devreye sokuyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kulli bid'atin dalale diyor. Bütün bid'atlar dalalettir. Her bid'at sahibi dalaletiyle beraber ateştedir diyor. Ama buna mukabilen hala insanlar ne yapıyor? Kur'an'ı ve sünneti, hakkı ve hakikati görmemezlikten geliyor. Nitekim Beyhaki Şubab-ül Kübra'da 4. hadis olarak 316. hadis olarak verdiği Allah indinde en çirkin işler din adına sonradan uydurulan ibadetler, örfler, adetler olarak tarif edilen bid'atlardır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ki sahih hadis olarak veriyor. Buna mukabilen hala bazı insanları anlatamıyoruz. Hatta yani mesela yaşadığımız bazı meseleler bu son zamanda bir tartışma da var. Mesela aylarca 2-3 sene önce 4 sene önce ben mesela kutlu doğumla alakalı dedim ki bu Fethullah Gülen'in doğum gününü kutlama girişimleridir. Bunun altında başka art niyetler vardır dediğimde benim kendi eski dostlarım bile akla alınmayacak iftiraları, akla alınmayacak pislikleri reva gördüler ama en son kendileri itiraf etti. Kendisine bağlı olan profesörler
işte Diyanet içerisinde, kurumları içerisinde bulunan veya dışarıda ondan kopmuş, ayrılmış olanlar dediler ki özellikle 20 Nisan ile 27 Nisan arasını seçmemizin sebebi güya 20 Nisan'da Nebi Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif etmiş ki zaten biz bunu kabul etmiyoruz. Bu saçma sapan bir şeydir. Bir peygamberin 2 doğumu mu olur? Bir lider 2 defa hayatı mı kutlanır? Doğumu kutlanır mı? Dünyada, herhalde dünyada 2 sefer doğumu kutlanan tek insan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve ben size şunu söyleyeyim. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ahir zaman hadislerinde, yani benden sonra ahir zamanda bizden haber verdiği zaman ne diyor? Sizler diyor Yahudi ve Hristiyanlı arşın karış karış takip edeceksiniz. Hatta onlardan biri keller deliğine girecek olsa siz de gireceksiniz dediği o meselelerden biri de nedir? Mesela İsa Aleyhisselam bizim peygamberimizdir ve biz inanıyoruz ki ahir zamanda kıyamete yakın bir dönemde yeryüzüne teşrif edecek. Bu yeryüzüne ayak atacağına biz kanaat ediyoruz, iman ediyoruz. Buna inanıyoruz. İnancımızda zerre miskal tereddüt yok. Bu Hristiyanlar kalktılar, ne yaptılar? Hz. İsa Aleyhisselam'ın doğumunu 2000 senedir kutluyorlar. Kendisinden koptular. Davasını terk ettiler, dinine ihanet ettiler. İncil'i tahrif ettiler ama doğum gününü menfaatleri ve çıkarları, kapitalizmin çıkarları için kutladılar. Neredeyse onun doğum gününde dünyada büyük bir fuhuş, zina, rezillik, kepazelik diz boyu. Ve aynısı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için yapılıyor. Şu anda dikkat ederseniz buz okeyi, semah gösterileri, müzikli çalgılı başı açık karılar gelip saz eşliğinde peygamberin doğumunu kutluyor. Bizim müftü efendiler pastaları doğruyorlar. Üstüne Allah Muhammed yazıyorlar. Kur'an ayetleri yazıyorlar. Sonra utanmadan aynı Mekke müşrikleri gibi dilimliyorlar. Sonra da yiyorlar. Ve bunu da Allahu Teala'ya karşı yaptıkları bir ibadet olarak görüyorlar. Bunu da İslam'ın bir örfü. Ya biz Hazreti Ömer'den işittiğimiz üzerine Hazreti Ömer kendi hem güler hem ağlardı, sordukları zaman ne diyordu? Biz ilahlarımızı ve putlarımızı helvadan, pastadan yapardık. Sonra çöllerde onlara secde eder, ibadet ederdik. Acıktık mı da alır onları yerdik. Onu hatırladıkça gülerim diyor. Şu anda biz aynısını yapıyoruz. Ve bunu biz din adına yapıyoruz. Biz bunu Allah sevgisi adına, peygamber sevgisi ve peygamberin doğumu adına bu kepazelikleri yapıyoruz. Bunları konuşan insanlara karşı da akla alınmayacak karalama, akla alınmayacak iftira süreçlerini başlatan insanlar gördük. Onun için elhamdülillah ki gerçekten bazı gerçekler zamanla ortaya çıkar. İşte müfessirler Kafirun suresinin Mekki veya Medeni olduğu konusunda, yani Mekke'de mi nazil olduğu, Medine'de mi nazil olduğu konusunda ufak da olsa bir ihtilafları var. Ama güçlü olan görüşe göre onun Mekki olması, neden Mekki olması, zaten ayetin nüzul sebeplerine bakacak olursanız Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam daha Medine'ye hicret etmeden önce tartıştığı, konuştuğu insanlarla alakalı olduğunu ve bu ayetin bundan dolayı indiğini bütün sahih hadis ve rivayetlerin verdiğini öğrenirsiniz. Onun için Abdullah bin Mes'ud, İkrime, Hazreti Hasan-ı Basri Mekki olduğu konusunda ittifak etmiştir. Abdullah bin Zübeyir ise Medeni olduğunu söyler. Cumhurun uleması ise, yani cumhurun uleması ne demek? Zaten Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih hadisinde bildirdiği üzerine benim ümmetimin alimleri, uleması batıla ittifak etmez. Batıl üzerine hem görüş olmaz, ittifak etmezler dediği cumhur da ne diyor? Bu ayet-i kerimenin, bu altı ayetten müteşekkil olan surenin Mekki olduğunu, Mekke döneminde, zulüm döneminde, işkenceler döneminde, vahşet ve cinayetler döneminde Müslümanlara karşı Mekke müşriklerin yani bu Mekke müşriklerin ileri gelenlerinin, Ebu Cehil'in, Ümeyye bin Halef'in ve diğerlerinin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı aşırı bir kin ve düşmanlık besledikleri, ona ve ona iman edenlere karşı aciz kalınca onları bugünkü küfür düzenlerinin, Amerika'nın, Avrupa'nın ılımlı İslam diye bizi kalkıp işte demokrasiye, layıklığa ve diğer düzenlere ve inançlara davet edip onun potasında eritmeye çalışma girişimlerinin aynısı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde olduğunu biliyoruz. Ve bütün ulemaya göre bu durumu surenin Mekki olduğu konusu daha racih bir kaville Mekki'dir. Yani daha kuvvetli bir görüşe göre Mekki'dir ki Mekki'dir. Ma'un suresinden sonra Fil suresinden önce Mekke'de inmiştir. Medine'de indiğine dair rivayet varsa da çok zayıftır. Şefkani diyor ki 597. sayfasında anlatıyor. Tefsirlerde anlatıldığına göre Kureyşliler Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir istekle geliyorlar. Mesela işkence yapıyorlar, zulüm ediyorlar, baskı uyguluyorlar. Bunda Müslümanlardan taviz alamıyorlar. Müslümanlardan geri adım alamıyorlar. Müslümanlar onurlu, şerefli, izzetli, dik duruşlarını sergiliyor. Bunun üzerine bunlar ne yapmak zorunda kalıyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir takım girişimler, bir takım tekliflerle Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a geldiklerini biliyoruz. İşte diyor ki gelip dediler ki ya Muhammed bir sene
Gel bizim ilahlarımıza ibadet et, bizim kanunlarımızı kabul et, bizim girişimlerimizi bize yani bir şekilde bize tabi ol. Bir sene de biz senin ilahlarına yani sümme aşallahu teala ibadet edelim. İster misin diye teklif getirir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam da kendisine bir şey ortak koşmaktan Allah'a sığınırım demiştir. Bu kez Kureyş'in ileri gelenleri şöyle bir teklifle geldiler. Baktılar ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'ya hiçbir şey şirk koşmayacak, kesinlikle kabul etmiyor. Allah'ın dini yanında başka bir dine en ufak bir sevgi, yani kısaca şöyle diyeyim, Türkçe tabirle anlayabileceğiniz bir usulle Allah'ın kanunu yanında, Allah'ın Kur'an kanunun yanında başka bir kanunu kabul etmeyeceğini ve onu en ufak bir meyil ve sevgi beslemeyeceğini görünce ikinci bir teklifle geldiler ve ne dediler? Bu sefer şöyle bir şey dediler. Bizim ilahlarımızdan bazılarını istilam et öp. Yani bizi kabullen. Biz de seninle beraber yaşayalım. Sen bizi kabullen, biz de seni kabullenelim. Yani gel biz beraber yaşayalım. Sen kendi dinini, inancını yaşarsın. Biz de kendi dinimizi, inancımızı yaşayalım. Bazı putlarımızı da böyle sıvazla yani kanunlarımızın, hükümlerimizin de biraz idare ettiğini, insanlar için adil hukuk olduğunu bir göster bize. Biz de ne yapalım? Biz de sana hiç karışmayalım, sana iman edenlere karışmayalım. Gayeleri ne? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi davasından alıkoydurtmak. İslam et, öp, el sür. Biz de seni tasdik edip ilahına ibadet edelim teklifini getirdiler. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tekliflerinden sonra Kafirun suresinin nazil olduğu söyleniyor. Tebari 230, 213'te, 214'te ve Kutubi'de 225'de yani 8. ciltte bu şekilde bu haberi veriyor. Nitekim Abdullah İbni Mes'ud El-Hasan ve İkrime'ye göre Mekke'de Abdullah İbni Abbas'ın yapılan iki rivayette de birinde de Katede ve de Hakk'ın bildirmesine göre zayıf görüşe göre de Medini diyorlar ama onun esbab-ı nuzul sebebi Mekke müşriklerinin bazı tekliflerle Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek onu neye davet etmeleri? Kendi batıl davalarına, kendi batıl ve sapkın olan görüşlerine davet etmeleri. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da onlara en ufak bir taviz vermemesi. Hatta bazı rivayetlerde deniliyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bana müsaade edin biraz düşüneyim. Ya da Rabbim bunun konuda ne hüküm verecek onu bekleyeyim deyince Allahu Teala Kafirun suresi 6 ayeti nazil ederek açık ve net olarak bunu net bildiriyor. Nitekim her kim ki Nisa suresi 115. ayet-i kerimede Türkçe mealen Allahu Teala şöyle buyuruyor. Her kim kendisine hidayet yolu, Kur'an yolu, şeriat yolu, Allah'ın hukuku besbelli oldu. Delillerle, ayetlerle, naslarla, sünnetlerle sizin ayağınıza geldi. Gerçekler ifşa oldu, açıklandı. Şu anda hepimiz Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kanunu, laikliğin ve demokrasinin de Allahu Teala dışında bir sistem olduğunu biliyoruz. Zaten bunun aksini söyleyen kendi imanıyla oynar. Biz bunu biliyoruz. Bunu bilmemize karşın diyor ki kendisine hidayet yolu besbelli olduktan sonra Resul'e karşı çıkar ve müminlerin yolundan başka bir yola uyarsa, yani Allah'ın kanunundan başka bir kanunun peşinden gidecek olursa onu o yöneldiği yolda bırakırız ve cehenneme sokarız. Orası ne kötü bir yerdir. Kur'an ayeti Allahu Teala açık ve net olarak bizi tehdit ediyor. Bu Kafirun suresini teyit eden bir ayet. Allahu Teala kim sizden ya kısaca mealen öz tefsir diyoruz ya. Onu mesela baktığım zaman alimler bunun içinde öyle diyor. Diyor ki her kim Allahu Teala kendisine bu davayı gönderdiği ayetler ve hadislerle, naslarla, delillerle kendisine İslam ulaştı. Buna mukabilen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmedi. Kendine başka bir yol belirledi. O yolun peşinden gitti. Yani müminler derken Allah'a ve onun Resulüne şer'i hukuku dediğimiz şeriatta ve İslam'ın anayasası olan Kur'an'dan gayri bir kanunu, nizamı, düzeni, hukuku kendisine benimsediği kabul ederse Allahu Teala onun yöneldiği yolda onu bırakırız. Hatta o yolu ona kolaylaştırırız. Gitsin, layık mı olmak istiyor? Layıklık yolunda her batılı ona sevdirtiriz. Kafir mi olmak istiyor? Küfrün önünü açarız. Ve Allahu Teala'nın kanunu dışında birilerinin onu yönetmesini mi istiyoruz? Onu da ona ne yaparız? Sağlarız. Çünkü zaten gerçekten toplum neyi istiyorsa Allahu Teala da insanlar için onu var eder. Kur'an ayetlerde kaderle alakalı ayetlere bakacak olursanız Rabbim bunu da açık ve net olarak bildirir. Eğer insanlar Allahu Teala'dan şeriat isterse Rabbim şer'i hukuku ayaklarına getirir. Ama eğer toplum Allah'ın kanunu değil de batıl bir nizamı ve düzeni istiyorsa Rabbim onu oraya yönlendireceğini, önünü açacağını, velev ki kafir olmak varsa da kafir olmasına da izin vereceğini ama sonuç olarak da cehennemden başka gidecek yerlerin olmadığını söylüyor. Ve orası ne kötü bir varış yeridir diyor. Nitekim ayet-i kerimede قُلْ يَا اَيُّهَا الْكَافِرُونَ yani mesela
peygambere bu teklifleri, kısa ve öz teklifleri getirdiler. Bunun üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselama dediler. Allahu Teala da cevap verdi. Bütün yeryüzü müşriklerine, kafirlerine, layıklarına, kemalistlerine, demokrasi yanlılarına, Allah'ın kanunu dışında herhangi bir kanuna tabi olanlara Allahu Teala meydan okuyarak şu ayetleri indirdi. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ya ey kafirler, ey küfredenler, hakkı gizleyenler, hakkı görmemezlikten gelenler, Allah'a karşı nimet küfründe bulunanlar. Evet, la a'budu ma ta'budun. Ben sizin taptıklarınıza tapmam. Ben sizin taptıklarınıza asla tapmayacağım. Aynı keza ve la entum abidun ma a'budu. Siz de benim taptıklarıma tapacak değilsiniz. Yani bu Allahu Teala aslında demiyor yani siz dininizi yaşayın, biz dinimizi yaşayalım. Allahu Teala Allah'ın kanunu dışında bir kanunun peşinden koşanlara meydan okuyor. Meydan okumayı müminlere emrediyor. Ve la enne abidun ma abettum. Muhakkak ki ben de sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Yani benim dinim belli. Benim taptığıma da siz tapacak değilsiniz. وَلَا اَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا عَابِدُوا. O zaman Allahu Teala sonu koyuyor, sonucu koyuyor. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ din diyor. Sizin dininiz size, sizin kanununuz size, sizin yaşantınız size, sizin layıklığınız, kemalizminiz size. Bizim dinimiz olan Kur'an ve Allah'ın anayasası olan şeriat da bizimdir diyor. Yani biz asla sizin kanunlarınıza, gönderdiğiniz batıl ideolojilere ve yasalara uyup da itaat edecek olmadığımız gibi siz de bizim dinimiz olan Allah'ın kanununa teslim olacak ve o kanunu kabul edecek de değilseniz o zaman sizin dininiz, batıl davanız size, biz de Allahu Teala'ya kulluk ve ibadet etmeye devam edeceğiz. Sizin zulümlerinize, baskılarınıza, işkencelerinize, saldırılarınıza, iftiralarınıza, komplolarınıza, entrikalarınıza, her pisliğinize biz de meydan okuyacağız, dik duracağız, eğilmeyeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani siz savaşmak istiyorsanız biz de Rabbimizin dini uğruna savaşırız. Siz bizden yana sulh istiyorsanız sulhunuzu yapın. Yani Allahu Teala ellerinden geleni artlarına koymamalarını ama asla Allah'ın Resulü'nün kafirlerin kanunlarına, nizamlarına, putlarına, ideolojilerine, ata dinlerine meyletmeyeceğini, onlara en ufak bir sevgi beslemeyeceğini açık ve net olarak bildiriyor. İşte bu surenin Celile-i Nüzul sebebi hakkındaki rivayetleri de birkaç şekil olarak ele alalım. En azından bunlardan doğru olan görüş ortadadır. Çünkü farklı şekillerde Peygamber aleyhissalatü vesselam'a gelip teklifler etmişler. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam buna karşı aldığı bir tavrı vardır. Tavır takınmıştır. Onlara meydan okumuştur. Tereddüt etmemiştir. Çekinmemiştir. Ki zaten bu ayet nazil olduktan sonra Mekke müşrikleri ümitlerini kestiler. Anladılar ki Muhammed aleyhissalatü vesselam'ı davasından geri adım atmasını sağlayamayacaklarını gördüler. Peygambere tabi olan müminlerin her türlü zulüm ve işkenceye karşı göğüs gerdiklerini de gördüler. Artık ümitsizlik onlar için has safhaya vardı. Anladılar kesinlikle ve kesinlikle Nebi aleyhissalatü vesselam ve ona tabi olanlara ya yapacakları öldürmek, ya yapacakları sürgün, ya yapacakları onları yok etmek ama asla inançlarından ki onlar Allahu Teala iman etmiş müminler olduklarından dolayı tereddüt edip geri adım atacak insanlar olmadıklarından dolayı izzetli ve şerefli dik duruşlarını sergilemişlerdir. Müşrikler Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a bunu İbn Kesir 527. sayfasında bildiriyor. Diyor ki dediler ki ya Muhammed aleyhissalatü vesselam bir sene sen bizim putlarımıza, bizim idollerimize, bizim ilahlaştırdıklarımıza, bizim için dokunulmaz olan putlarımıza ibadet et. Bir senede biz senin ilahına ibadet edelim. Yani sen gel bizim kanunlarımızı kabul et. Zaten ben size bir şey söyleyeyim. İbad kelimesi, abid kelimesini işlediğimiz zaman, insanın yaratılışı konusunu işlediğimiz zaman geçen haftalarda bu konu üzerine durduk. Dedik ki abid ne demek? Abid teslim olan demektir. Tereddüt etmeyen, tam bir teslimiyetle kulluk görevini yerine getiren, eğilen, bükülen, her kendisine indirilen, yani aslında iman kelimesiyle eş anlamlıdır. Yani birbirine çok yakın anlamları vardır. Egemenliği, hükmü, yaşama, yürütme, yasama, yürütme, hayatı tanzim etme, her konunun aynı anlamı. Hatta ilah ile Rab kelimesinin anlamının da birbiriyle eş değerde olduğunu, birbirine tamamen benzediğini söyledik. Dedik ki Rab ve ilah ne demek? Hayatına yön veren, doğruya yanlışa, yani halala harama karar veren,
senin ibadetine, senin helaline, senin haramına, senin adımlarını atacağın her şeyine, evliliğinden ticaretine kadar her şeyine yön veren demektir. Onlar da gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan ne istediler? Bugün bizden Amerika'nın, Avrupa'nın, NATO'nun, Birleşmiş Milletler'in ve gizli dünya devletinin bugün Müslüman cemaatlerden ve İslami yapılardan istediği şey. Bize karışmayın. Bizim ideolojimize saldırmayın. Ama gelin demokrasinin içinde, gelin layıklığın içinde, gelin batıl olan davaların içerisinde elinizden geldiği kadar namazlarınızı kılın, ibadetlerinizi gidin, ibadetlerinizi yapın, namazlarınızı kılın. Ama iş hüküme gelince, iş anayasaya gelince bizim hukuklarımıza tabi olacaksınız. Asla demeyeceksiniz hüküm ancak Allah'ındır. Diyeceksiniz egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Öyle kabul ettiğiniz zaman da bizle beraber kardeşçe yaşarız ebedi ezeli. Ama o zaman mümin olan Allah'a ve ahiret gününe iman eden ne yapmış olur? Kafir suresindeki lekum dinukum veliye din ayetine muhalefet etmiş olur. Yani kendi dinini bırakıp başkalarının yasalarına itaat ederek Allahu Teala'nın hükmüne muhalefet etmiş olur. İbn Kesir bunu söylüyor. Tebari ise bu olayı İbn Abbas'tan gelen rivayete dayandırarak şöyle naklediyor. Kureyşler Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ona zengin edecek kadar mal vermeyi, kızlarından istediği ve sevdiği herhangi biriyle evlendirmeyi ve bunun karşılığında davasından vazgeçmesini teklif ettiler. Yani gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dediler ya Muhammed sen bizim atalarımızdan, babalarımızdan gelmiş kurulu bir düzenimiz, bir yasamız var, bir hayat prensibimiz var, bir parlamentomuz, Darun Nedvemiz var. Biz burada yasalar çıkarırız, insanları yönetiriz, iyi veya yanlış, doğru veya kötü en azından kaosa sebep olmuyoruz, düzen sağlıyoruz diyerek Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın istemediği kadar mal, isterse kral olabileceğini, kral yapmaya hazır olduklarını, eğer hastaysa kendisine en iyi tabipleri tutup iyileştireceklerini, eğer kadın istiyorsa istemediği kadar kendi kızlarından vereceğini, evlendireceklerini teklif ettiler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunu kabul etmeyince ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Ebu Talib'e ne dedi? Ey amca vallahi güneşi sağ, ayı sol elime koyacak olurlarsa bu davadan asla vazgeçmem deyince anladılar ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vazgeçmeyecek. İşte bunlar bu tekliflerle geldi ve dediler ki uygun olanı seç. Sen seç biz sana verelim. Sen ne istiyorsan biz sana yardım edelim. Yeter ki sen bu davandan vazgeç. Nedir o diye sordu. Sen bir yıl bizim tanrılarımıza Lat, Uzza ve Menat'a ibadet et. Biz de bir sene senin ilahlarına ibadet edelim dediler. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine onlara şöyle dedi. Bakalım Rabbim bu konuda ne hüküm bildirecek. Yani ben kalkıp kendi nefsimden, hevamdan konuşacak değilim. Zaten ayet-i kerimede وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَا derken o peygamberin hevasından konuşmadığını, onun konuştuğu mutlak vahidir. Peygamber de burada onu teyit ediyor. Diyor ki bakalım Rabbim bu konuda ne hüküm bildirecek. İşte diyor ki İbn Abbas bu ayetin nüzul sebebi olarak işte diyor ki bu Kafirun suresi bu olaydan sonra nazil oldu. Allahu Teala dedi ki kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler lekum dinukum veliyedin. Benim dinim bana inen vahiye tabi olmak benim davam. Ben ona asla size teslim olmayacağım. Sizin putperest kanunlarınıza itaat etmeyeceğim. Asla sizin küfrünüze, sapıklığınıza, sapkınlığınıza meyil etmeyeceğim. Teslim de olmayacağım. Aynı keza siz de bana ve bana indirilen vahye tabi olmayacaksınız. O zaman siz davanızı, batıl davanızda, biz de hak davamızda yürümeye devam edeceğiz. Yani biz asla size itaat edip teslim olmayacağız. Tebari adı geçen eserde 214'te söylüyor. Yine Tebari Buhtari'nin Mevlası Said bin Mina'dan rivayet ediyor. El-Velid bin Mughire. Velid bin Mughire El-As bin Va'il El-Esved bin Abdülmuttalib ve Ümmeye bin Halef Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a rastladılar. Aslında Darun Nedve'de oturdular, konuştular. Peygamber'e teklif getirme düşüncesindeydiler. Peygamber'e rastladılar ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle dediler. Ey Muhammed gel sen bizim ibadet ettiklerimize ibadet et. Biz de senin ibadet ettiklerine ibadet edelim. Yani barışalım, kardeş olalım, iç içe yaşayalım. Yani kısaca bugün küfür ideolojilerinin Müslümanlara getirdiği teklif de budur yani. Diyorlar ki İslam'dan yani kısaca şeriattan vazgeçin. Hayat nizamı olarak layıklık ve demokrasi ki bu böyledir. Kabul edin, benimseyin. Gelin seçim vakti gelince oyunuzu kullanın. Seçme hakkınızı belirleyin. Hiç etliye sütliye karışmayın. Camiler açık, ibadetgahlar açık. İstediğiniz gibi takılın, yaşayın ama egemenliği Allah'tan beşere veriyoruz. Allahu Teala bizi yönetemez. Allah bizler için kanun koyamaz. Allahu Teala bizim helalimize, haramımıza, doğrumuza, yanlışımıza
karışamaz. Biz kendi aramızda kendimiz kararlar vereceğiz. Zaten bugün Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nde yani o meclis başkanı arkasında yazan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir lafzı da işte bu anlama geliyor. Peki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de dinin Allah'a has olduğunu, kanunun Allahu Teala'ya has olduğunu, hatta Kafirun suresinde lekum dinukum veliye din dediği de din kelimesi nedir? Kanun demektir. Din kanundur. Gidin müfredatlarda, Arapça müfredatların temellerine bakın, dinin kelime anlamına bakın. Egemenlik, yönetmek, yürütme, yasama, kanun koyma, kanun kaldırma, doğruya, yanlışa, hayatın her alanına yani helali, haramı, her şeyi belirleyen kanunlar silsilesine din diyoruz. Hatta mesela bazen bizim eski hocalarımız, seydalarımız çocukken derlerdi, dinsizlik de bir dindir, laiklik de bir dindir, Kemalizm de bir dindir. Öyledir. Bugün Kemalizm Türkiye'de bir dindir. Neden? Çünkü ona tabi olan Türkiye'de %6'lık, 7'lik Kemalist bir kitle var. Neredeyse Anıtkabir'e gidiyorlar. Orada ibadetlerini ediyorlar. Hatta bizim gibi dincileri, İslamcıları, şeriatçıları şikayete, atalarına, putlarına gidiyorlar şikayet etmeye. Aynı keza gidip onların heykelleri önünde dualar ediyorlar, yardım istiyorlar. Gidip yanında oturup atam senin bıraktığın vatana ihanet ettiler, çapulcular, şeriatçılar, hacılar, hocalar işgal etti diyecek kadar tapıyorlar, ilahlaştırıyorlar onları işittiğini, onların anlattığı şeyleri duyduklarına inandıkları için. Yoksa insan gider bir heykelin yanında durur mu? Heykele konuşur mu? Seni duymayan adama ne anlatıyorsun? Demek ki inanıyor. Hatta bugün CHP'liler veya diğer o böyle marjinal gruplar, öyle komünist, ateist olanlar ne diyor? Bakıyorsun ağızlarını açtığın zaman böyle sanal alemde işte biz ataya şikayete gideceğiz. Sanki yarı ilahları, putları kabirlerinde onları işitiyor. Onlar gidip dilekçe yazıp ona şikayette bulundukları zaman sanki kararlar veriyor ve dünyaya uygulattırıyor gibi bir ilahlaştırma süreci var. Yani bunun gizli bir yanı yok. İşte onlar da Peygamber aleyhissalatü vesselam'a bunu getirdi. Gel bizim ilahlarımızı kabul et. Gel Atatürk'ün getirdiği kanunlardan razı ol. Allah'ın şeriatında da evinde yaşa, caminde yaşa ama gerisi seni bağlamaz dediler. Bunu açık ve net olarak Peygamber aleyhissalatü vesselam'a getir. Tabi bu sözün gelimi, çünkü zaten orijinal cümleyi biz okuyoruz. Getirdiler. Senin bütün işlerini ortak edelim. Eğer senin getirdiğin bizim elimizde olandan daha hayırlıysa, bu hayırdan biz sana ortak olmuş ve o hayırdan nasibimizi almış olacağız. Eğer senin getirdiğin bizim tabi olduklarımız, taptıklarımız, değer verdiklerimiz, ilahlaştırdığımız şeylerden daha kıymetliyse biz de ondan istifade edeceğiz. Eğer bizim atalarımız güya Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan kendilerine ulaşmış olan dinde daha hayırlıysa sen de bizden hayır kazanmış olursun diyerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir ortaklık teklifinde bulundular. Yani şeriattan, anayasandan vazgeç, gel ortada bir yol bulalım. Aynen Amerika'nın ve Avrupa'nın çıkardığı Yeni Furkan diye bir kitapları vardı. Hatta 1990'larda milyonlarca bastılar. Arapça, Farsça, Kürtçe, İbranice, Türkçe her dilde bastılar. Dünyaya yazdılar. Ne yaptılar? Tevrat, İncil ve Kur'an'ın karışımı. Fatiha'yı bile değiştirdiler. Anlamlılar oynadılar. Neymiş? Yeni bir dünya düzeni getireceğiz. Ama bu İslam coğrafyasına tutmadı. Tabii şöyle bir durum var. İslam coğrafyasına bu tutmadıysa da mankurtlar, ihanet şebekeleri, yani devşirilmiş mankurtları, devşirilmiş trojanları, virüsleri ne yaptı? İslam coğrafyasına kök saldılar. İslami bir söylemle ortaya çıktılar. Ve İslam'ın özüne, İslam'ın sözüne, İslam'ın anayasasına ihanet etmeye, saldırmaya, komplo, kumpas, entrikalar çevirmeye başladılar. Bunun en güzellerini ve güzel örneklerini gördük. Başta dedik ya, Fethullah Gülen kalkıp ne yaptı? Kendisini neredeyse peygamberliğe hazırlıyor ki kalkıp Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günüyle kendi doğum gününü birleştirerek kendini peygamberlik vasfına doğru demek ki hazırlıyormuş. Bazıların dediği gibi Kanuni Sultan Süleyman'ın cübbesini çalarak herhalde hilafet veya mehdilik iddia edecekti, neydi bilmiyorum. Ama buna bir hazırlığın olduğunun açık göstergeleridir. Peki bunların temelinde ne vardır? İşte bid'atlar vardır. Uyduruk meseleler var. İşte böyle şeyler böyle sapıkların önünü açıyor. Eğer bu ümmet bid'atlardan uzak durarsa, bu ümmet İslam'da, Kur'an'da ve sünnette olmayana itaat etmeyecek olursa bu kadar uyduruk mesele bu coğrafyada tur atar mıydı? Ama biz ne yapıyoruz? Biz tabi olduğumuz insanların yanlışlarına da doğru diyoruz. Doğrularına da doğru diyoruz. Her şeyleri doğru görüyoruz. Hiçbir şey Kur'an'a ve sünnete götürmüyoruz. Allah'a ve onun Resulüne götürmüyoruz. Kendi hevamıza, kendi nefsimize, kendi şeytanımıza, kendi arzumuza göre bir şeylere karar vermeye kalktığımız zaman da zaten sonu felaketle son buluyor. Nitekim
İbn-i İshak ve başkaları tarafından İbn Abbas'tan da rivayet edilmiş olan bu şeye göre bunlar böyle bir teklif getirdiler. Dediler ki ya Muhammed gel sen bizim kanunlarımıza uy, biz de senin kanunlarına uyalım. Eğer bu kanunlar içerisinde en hayırlısı, en adili hangisi ise o sayede ikisini yaparak, ikisini yaşatarak ne yapacağız? İşin orta yolunu bulacağız. İbn-i Ebi Hatim, o da Said bin Mina'dan rivayet etti. Velid bin Mughire, As bin Va'il, Esved bin Mutalib ve Ümeyye bin Halef Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la karşılaştıra. Farklı bir rivayetten bahsediyoruz. Ey Muhammed gel tapındığımıza tapın. Biz de senin tapındığına tapalım. Tapınalım. Sen bizim kanunlarımızı kabul et. Biz de senin kanunlarını kabul edelim. Biz beraber kardeş olalım. Hiçbir aramızda et diye süt diye karışmayalım. Beraber bu davayı yürütelim. Biz de sen tapındığına tapınalım. Biz ve sen bütün işlerimizi birleştirelim, beraber hareket edelim dediler. Allahu Teala Kafirun suresini indirerek asla ve asla İslam'ın yozlaşmasına, bid'atlar ve hurafelerle işin içine oyunlar sokarak bu dini tahrif edilmesine, getirildiği hak olan çizgisinden ayrılmasına ve uzaklaştırılmasına izin vermeyerek ne yaptı arkadaşlar? Kafirlere, Allah'ın düşmanlarına açıkça ve net olarak meydan okuyarak onlara tavrını takındığını görüyoruz. Nitekim Ebu Salih'in İbn Abbas'tan rivayet ettiğine göre işlerinde El-Velidi ve İbn Mughire, El-As bin Va'il ve diğer Esved bin Abd Yahus'un da bulunduğu bir grup Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam amcası El-Abbas İbni Abdülmuttalib de gelmiş ve ey Ebul Fadıl kardeşinin oğlu kardeş Hazreti Abbas'a geliyorlar. Peygamberimizin amcası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la neredeyse yaşıtlar. Ey Ebul Fadıl kardeşinin oğlu bizim ilahlarımızdan bazısını kabul etse biz de onun söylediğini tasdik edip onun ilahına iman etsek olmaz mı? Bir söyle. Yani burada aslında burada kastettikleri yani şey değildir. Gel bizim putlarımıza tap demek değildir. Kanunlarımızın bir kısmını kabul etsin, benimsesin. Biz de onun kanunlarını, hükümlerini kabul edelim. Bu işin ortasını bulalım. Çünkü baktılar ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çok büyük bir direnç gösteriyor. Karşılarında duruyor. Küfür yaptıkları işkencelerde Sümeyye ve Yasir gibi mazlum, müstazaf olan, yarı köle olan, kimsesiz olan insanları katlettiler. Çocuklarına akla alınmayacak işkenceleri gördüler. Habbab bin Eret, Bilal bin Rabaha ve daha nicelerine akla alınmayacak zulümleri reva gördüler. Ama o insanlar, o mazlumlar, o köleler, o müstazaflar, o sahipsizler bunların bütün zulmüne karşı muazzam bir direnç gösterdiler. Öyle bir direnç ki dağların bile sarsılmadığı kadar güçlü bir direnç sergileyince ümitlerini kaybettiler. Bu sefer davayı yozlaştırmanın yollarını aradılar. Çünkü bunu daha önce Yahudiler Hristiyanlara yapmadı mı? Tevrat'a yapmadılar mı? Zebur'a yapmadılar mı? İncil'e yapmadılar mı? Aslında bugün de birileri bu dine yapmaya çalışıyor. Son 50 senedir, 30 senedir ben hatırlıyorum. Bundan 10 sene önce Ahmet Hakan vardı. Bu Kanal 7'deydi o zaman. Şu anda Kanal D'ye mi geçmiş bilmiyorum. Kendisi ne diyordu? Kalktı bir olay ortaya atmaya çalıştı. Aslında o stratejinin bir parçası. Dediler ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Medine'de Yahudilerle Medine vesikasını hazırladı. Medine anlaşmasını yaptı. Kendileri aralarında anlaştılar. Yahudiler kendi dinlerini, kendi hukuklarını işlettiler. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da kendisine iman edenler kendi hukukunu, diğerleri de kendi hukukunu. Herkes birbirine karışmadan beraberce kardeşçe yaşadılar diyerek aslında bunu gayeleri o zaman demek ki o zaman Velid bin Mughire'nin anlıyor musun? Beşerlerinin istediği süreci bugün bize uyarlamak istediler. Bunun üzerine bazı alimler az da olsa bazı alimler zaten bugünün alimlerinde pek bir hayır kalmamış. Ben buna kanaat ettim. Neden? Biliyor musunuz? Çünkü eskiden bundan 100 sene önce Atatürk döneminden önce Osmanlı döneminde bu toplum ne yapıyordu biliyor musunuz? En zekilerini ilme veriyorlardı. Alim olsunlar, dine hizmet etsinler diye veriyorlardı. Günümüzde ise bizim babalarımız, atalarımız ne diyor? Bakıyorlar doktorluğa yaramayan, mühendisliğe yaramayan, işe yaramayan, ticarete yaramayan, babasının boynunda kalmış kız gibi işe yaramayan adama diyor gönder medrese belki bir hoca çıkar da ondan da kurtuluruz diyorlar. Tabi böyle kalitesiz adamlar medrese hocası olursa işte ortada bu kadar bid'at çıkar. Çünkü dini akıl edemeyen, feraseti olmayan, ilmi Ya Allah için ben bugün bir video izledim. Bu kutlu doğumla alakalı bir tane molla vardı. Ya molla tanıyorum yani. Ben de biliyorum. Eskiden tanıyorum. Yani Allah için bir savunma yapıyor. İşte Fethullah Gülen'le alakası yok diyor. Savunma yapıyor. Savunmasını dinle çıldırırsın dersin. Ya bunu ilkokul mezunu söylemez. Ya sen alimin 40-50 senedir ilimle uğraşıyorsun. Bu kadar mı ferasetten mahrumsun? Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Nisan ayında doğumunun 1400 senedir kutlandığını söylüyordu. Yani bu kadar meseleye vakıf değil. Demek ki miladi ile hicri takvim kavramını bilmiyor ya. Ya bu alimin bize verecek neyi kaldı?
O kadar basit yani. Onun için Hazreti Abbas Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelip onlara bu sözlerini haber vermiş ve işte bunun üzerine bu Sure-i Celile nazil olmuştur. İbn-i Cezvi'nin rivayeti üzerine sayfa 5. cilt 252. sayfada bunu bu şekilde Esbab-ı Nuzul, ayetin Esbab-ı Nuzul ile alakalı olarak veriyor. Teberani, İbn Hatim ve İbn Abbas ve diğerleri Kureyş'in aynı şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelip bunu yaptıklarını söylüyor. En önemlisi ayet-i kerimede Zümer suresi 64. ayet-i kerimede Allahu Teala cahillerden, müşriklerden, münafıklardan, ahmaklardan ve ilimsiz olanlardan haber vererek ne diyor? De ki siz ey cahiller, de ki siz ey cahil. Cahil ne demek biliyor musun? Cahil ilkokul mezunu, ilkokul okumamış, okuma yazması olan anlamına gelmiyor. Cahil feraseti olmayan, hakka ve hakikate kadir olmayan, doğruyu ve yanlışı birbirinden ayırmayan demektir. Ferasetsiz. Bugün öyle cahil insanlarımız var. İlkokul bile okumamış ama bir profesör kadar tecrübeli, bir profesörden daha deneyimli, daha derin bilgi sahibi olanlardır. Hayır, onlara söylemiyor. De ki ey cahiller, bana Allah'tan başkasına mı tapınmamı emrediyorsunuz? Siz Allah'tan başkasına ibadet etmemi, Allah'tan başka kanunlara teslim olmamı mı bana emrediyorsunuz? Bana Allahu Teala'nın hükmü olan şer'i hukuktan, şeriat-ı garra-i Muhammediye'den gayrısına mı davet ediyorsunuz? Bizi Allahu Teala'ya teslim olmaktan, ona ibadet etmekten, onun dini için mücadele vermekten, Allah'a teslim olmaktan gayrı başkalarına teslim olmayı mı, bizi ona mı çağırıyorsunuz diyor yani. Allahu Teala bunu bize uyarıyor. Kafirun suresinde de lekum dinukum veliye din kelimesi basit bir cümle değildir. Sizin taptıklarınız, sizin kanunlarınız, sizin yaşayışınız, sizin sapıklığınız, sapkınlığınız, lutiliğiniz, fuhuşunuz, pisliğiniz size. Bizim şerefimiz, bizim izzetimiz, bizim dinimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam getirdiği hakikatler de bize diyerek onlarla aramıza seti koyuyoruz. Zaten Müslüm'ün ve Darankuti'nin ve diğerlerinin bununla alakalı olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın ne diyor? Aleyhisselatü Vesselam kim bu işimizde, bu dinimizde olmayan bir şey getirir, istiyorsanız bir alim, istiyorsanız bir şeyh, istiyorsanız bir camianın başı, ulul emri, şeyhi kim olursa olsun, şu dinimizde olmayan bir şey getirirse, icat ederse, ortaya koyarsa ona uçan tekmeyle uçurun gitsin. Onu da reddedin, onun uydurduğu bid'atı da. Peki ben size bir şey söyleyeyim. Kalkıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hristiyan takvimine göre doğumunu kutlarlar da biz buna ses çıkarmazsak yarın mahşerde Allahu Teala hiç mi Rabbim bunun hesabını bizden sormaz? Hiç mi Rabbim demez bu din tahrif edilirken siz ne yapıyordunuz? Demeyeceğini mi sanıyorsunuz? Diyecek. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim bir kötülük görürse, kim bir bid'at görürse, kim bir çirkinlik görürse, kim Allah'ın şeriatına aykırı bir davranış ve fiil görürse, velev ki bir kanun, velev ki bir hüküm, gücü yetiyorsa eliyle, buna gücü yetmiyorsa diliyle, buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz edecek. Eğer bu da yoksa et'aful iman diyor. Bu da imanın zafiyetidir. İmansızlık demek ya. İmansızlık diyor. Sahih Buhari ve Müslim ve diğerlerinin verdiğidir. İmansızlık men ahdâsu fi emrina hâze mâ leyse minhu fehuve rad diyor. Kim bizim bu dinimizde, inancımızda olmayan bir şeyi ortaya koyar, bunu bize iddia ederse onu reddetmek boynumuzun borcudur. Şerefimizdir, izzetimizdir. Kim bu dinin temellerine bir dinamit koymaya çalışıyorsa, kim bu İslam'ı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan getirdiği halin dışında bir hale çıkarıyorsa biz de onlara deriz ki kul ya eyyuhel kafirun. Hemen onlara diyeceğimiz budur. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. Lekum dinukum veliyedin. Sizin dininiz, kanununuz, hukukunuz, meclisiniz size, bizim davamız, dinimiz bize. Biz Allah'a ve Resulüne iman etmişiz. Bu uğurda başımıza gelecek bütün musibet ve belalara kalu bela demişiz. Evet iman ettik, teslim olduk, hazırız imtihana demişiz. O zaman hazırız. Daha korkacak bir durum var. Yok. Onun için gerçekten elimizden geldiği kadar buna dikkat etmek lazım. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam erkenden Mescid-i Haram'a gitti. Mescid Kureyşlerle doluydu. Yani bu ayet nazil oldu ya. Kul ya eyyuhel kafirun. Kafirun suresi nazil olduğu Nebi Aleyhisselatü Vesselam o gün ona teklif etmişlerdi bir gün öncesinden. Sonra bu ayetler nazil olunca Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Haram'a gitti. Sonra yüksekçe bir yere girdi. Anlıyorsunuz? Kureyşlerin duyabileceği bir şekilde bu sureyi sonuna kadar okudu. Kafirun suresini onlara sesli Darun Nedve'nin karşısında okudu. O zaman Mekke müşrikleri ümitsizliğe kapıldılar. Anladılar ki daha Muhammed Aleyhisselatü Vesselam davasından taviz alamayacaklar. Daha Muhammed'e tabi olan Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olan radıyallahu anhuma. Allah onların hepsinden razı olsun. O şerefli kölelerden, o izzetli, onurlu fakirlerden bu din konusunda hiçbir taviz koparamayacaklarını anladılar.
Zaten Rabbim onları cennetle müjdeleme sebebi de budur. Şerefli ve izzetli olmaları, korkusuz olmaları, Allah'a hakkıyla teslim olmaları değil mi? Onun için Abdurrazak bin Vehd nakletti. Diyor ki Kureyş kafirleri Peygamber aleyhissalatü vesselam'a bir yıl senin, bir yılda biz senin dinine tabi olalım. Bunun üzerine diyor Kafirun suresine, yani bu kadar neredeyse var ya, ben size bir şey söyleyeyim. Esbab-ı nuzul hakkında nüzul sebebi neredeyse yüzlerce sayfa ile dolu olan en kısa surelerden biri. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bu ayet-i kerimenin Kafirun suresinin yani nesk olma durumu yok. Bu ayet kıyamete kadar hükmü geçerlidir. Kim bize gelip derse gelin demokrasiden razı olun, gelin layıklıktan razı olun, gelin kebalist olun, gelin dinsiz olun, gelin fuhuşa, zinaya, faize, kummara, çok af buyurun, kerhaneye göz yumun derse biz diyeceğimiz kul ya eyyuhel kafirun diyeceğiz. Yani ey kafirler, ey kafirler. Çünkü biz asla size tabi olacak değiliz. Asla Allahu Teala'nın dinine muhalif olan şeylerde de onların peşinden gidecek değiliz. O zaman üzerimize ne düşüyorsa onu yapacağız. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türkiye'de muazzam bir cehalet var. Ya düşünsenize, seçim süreci gelmiş. Türkiye'de 24 maddelik bir kanundan bahsediyoruz. Yani ben şahsen bugüne kadar hiç oy kullanmış bir insan değilim. Hiç de sorunum değil. Çünkü ben çocukluğumda da tabi olduğum dönemde de yanında kaldığım alimler de diyordu ki biz asla layıklığa evet demeyiz. Biz asla Allah'ın kanunu dışında bir kanuna evet demeyiz. Hatta bugün bazıları mesela eski dostlarımdan oy kullananlara da ben soruyorum. Ya diyorum, beraber gittiğimiz kendi dizinin altında büyüdüğümüz hocamız, seydamız hiç oy kullandı mı? Ne diyorlar biliyor musunuz? Yok. Peki ne oldu? Hayır. O şimdi olsa parti kurardı. O şimdi olsa şunu yapardı. O şimdi olsa değil. Nasıl olsa rahmetli vefat etmiş gitmiş ya. Sen onun arkasından atabildiğini at. Tutturabildiğin kadar tuttur. Kendi rezilliğini, kendi korkaklığını ne yapıyorsun? Onu kamufle ediyorsun. İşte Türkiye'de de garip garip şeyler her geçen gün yaşanıyor. Yani düşünsenize, seçim boyunda hadi evet hayır ben hiç ilgilendirmez. Şahsen ben her zaman dedim Rabbim bizler için ne hayırlıysa onu kılsın. Yani Allahu Teala, ben her zaman dua ederim, Rabbim bizim durumumuz Irak'ın ve Suriye'nin durumuna düşmesin. İnsanlar birbirini katletmesin. Namuslar, şerefler, izzetler ayaklar altına atılmasın. Ama buna mukabilen de hiçbir zaman ben layıklıktan razı olmadım. Hiçbir zaman da layıkım demedim. Layıklığı sevmedim, benimsemedim. Çünkü ben çocukluğumda doğdum, büyüdüm, medreselerde alimlerin yanında kaldım, Kur'an kurslarında, cemaat ortamlarında öğrendiğim bir gerçek vardır. Hükmü, kanunu, egemenliği, yasamayı, yürütmeyi Allah'a has kılanlardanız. Allah'tan gayrisi kanun koyamaz. Bunu iddia eden hiçbir Müslüman İslam dairesinde değildir. Çünkü Allahu Teala Yusuf 40. ayet-i kerimede de hükmün Allah'a has olduğunu, egemenliğin kayıtsız şartsız Allahu Teala'nın olduğunu, innel hakimul Allah dediğimiz hükmetmede, hüküm ve kanun koymada Allah'tan daha güzeli var mı diyen Kur'an'ın kendisidir. Öyleyken biz kalkıp Allah'tan gayrısına şey yapacak değiliz. Ama işin garip yani Allahu Teala Enfal suresi 17. ayet-i kerimede Bedir Savaşı'nda Peygamber aleyhissalatü vesselam müşriklerle karşı karşıya geldiği zaman bu ayet-i kerimeyi okuyarak onların üzerine kum savurdu. Ayrıyeten o sahabe topluluğu müşriklere ok attıkları zaman Enfal 17. ayet-i kerimeyi okudular. Çünkü ayet-i kerimede Allahu Teala kafirlerle savaştan bahsediyor. Peki biz ne yaptık? Son dönemde bizim Müslümanlarımız o kadar var ya, o kadar hatalara düşmeye başladık ki, o kadar bid'at üretmeye başladık ki bu sefer aldık Kur'an ayetlerini demokrasi için, layıklık için kullanmaya başladık. Ne dediler? Kalkmışlar, kağıt basmışlar, üstüne yazmışlar. İşte oy kullanırken okunacak dua. Ya sen neyin oyunu kullanıyorsun? Şeriatı mı getiriyorsun? Allah'ın kanunu mu getiriyorsun ki sen bu duayı okuyarak yapıyorsun? Ve ayet-i kerimede Enfal 17'de ne diyor? Savaşta onları siz öldürmediniz. Fakat Allah onları öldürdü. Attığınız zaman da sen atmadın. Fakat Allah attı. Müminler tarafından güzel bir imtihanla denilmek için Allah öyle yaptı. Şüphesiz Allah hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Bunlar ne yaptılar? Bu ayet-i kerimede وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَ اللّٰهَ رَمَّ ayetini aldılar. Dediler ki aşağı oy kullandığınız zaman istiyorsanız evet, istiyorsanız hayır'a bastığınız zaman bu ayeti okuyun. وَمَا رَمَيْتَ sen atmadın. اِذْ رَمَيْتَ sen attığın zaman. وَلَاكِنَ اللّٰهَ رَمَّ Allah attı diyor. Ve bununla da ne yapıyorlar? Siz kalkıp Allahu Teala'nın ayetini batıl bir davaya kullanıyorsunuz. Layıklığa evet de diyeceksiniz. Onun için Allahu Teala evet diyor diyeceksiniz. Peki bundan daha büyük bir rezillik, bundan daha büyük bir iftira var mı Allahu Teala? Ya ben hayret ediyorum. Bu yaşıma geldim, hadi biz hep iftiraya uğradık. Hayatım boyunca her 2 senede bir komploya kurban gitmişizdir. Akla alınmayacak, hiç bizi tanımayanlar iftira atıyor.
Bize iftira atmalarına ya tamam artık alıştık. Vallahi artık iftira duymaya da ben de alışmışım. Duyuyorum gülüp geçiyorum yani. Çünkü o kadar rezil bir yüzyılda yaşıyoruz. Eskiden komünistler, dinsizler, kemalistler bize iftira atardı. O geçti. Şimdi cemaatler, İslami hareketler, gruplar, camialar atıyor. Hem de utanmadan, arlanmadan. Yani buhtanlık yapıyorlar, iftirayı kendilerine meşru görüyorlar. Sanki Allahu Teala yarın kıyamet günü hiç bunları sorguya çekmeyecek. Siz bu din kardeşlerinize bu iftiraları, Vahabilik, haricilik bilmem, tekvircilik bilmem böyle iğrenç isimleri onlara nitelediğiniz zaman yarın Allahu Teala hiç hesap sormayacakmışçasına iftira atmayı kendilerine adet haline getirmiş. Bir de din alimleri bunu yapıyor. Hadi biz buna alıştık. Peki siz hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz da Rabbime iftira atmaya başladınız? Sanki Allahu Teala demokraside evet dedi veya hayır dedi diyecek kadar iğrenç bir teklifle, bir ayetle kalkıp bunu da bir dinin parçasıymış gibi göstermeye çalışıyoruz. Hiç mi haya etmiyorsunuz? Demek ki haya yok. Demek ki insanlar İslam'ı gerçekten hiç anlamış değiller. Nitekim Muhammed Suresi 24. ayet-i kerime ki bu ayet-i kerime Muhammed Aleyhisselatü Vesselam adıyla anılıyor. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalpleri kilitli mi diyor. Onlar Kur'an ayetleri üzerine hiç mi düşünmüyorlar? Yoksa Allah kalplerini kilitledi mi? Yoksa onlar kalplerini hakka kapattılar mı? Taassupla. Bakıp bu dini Allahu Teala'ya teslim olmaktansa kendi nefislerine mi tabi oldular? Allah'ın hükmünden yüz mü çevirdiler? Diyor ve gerçekten de doğru söylüyor. Çünkü bugün alimler bile bu Kur'an ayetini anlamayıp da kalkıp dernekler, kurumlar, kuruluşlar diyorlar ki وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَ اللّٰهَ رَمَّ derken sen atmadığını attığın zaman Allah attı. Aşa sümme aşa Allah evet dedi. Ve Allah hayır dedi. Diyecek kadar Allah'a iftira ediyorlar ya. Allahu Teala kanun indirdi. Demeyin bir de Allah sandık başına gitti sümme aşa. Ne olacak bu işin sonu? Demek ki gerçekten bid'at iğrenç bir şeydir. Onun için kullu bid'aten dalalet diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bütün bid'atlar dalalettir. Her bid'at dalalet olduğu gibi ona tabi olan o bid'atları uyduranlar da dalalet üzerinedir. Ondan dolayı Allahu Teala da Kur'an-ı Mubin'de Muhammed 24'te diyor. Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalpleri kilitli mi? Yani demek ki feraset yok. Bir hadis-i şerifte Buhari Ahkam 1'de Müslüm'ün İmar 33'te de Nebi Aleyhisselatü Vesselam men ata'ani fakat ata'allah ve men asani fakat asallah. Kim diyor bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim bana isyan ederse onun isyanı Allah'adır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bak biz Kafirun suresinin esbab-ı nüzullarına baktık. Nüzul sebeplerine baktık. Hepsi bu konuştuğumuz konu. Buna mukabilen hakkı işittiği halde bu kadar hocamız, bu kadar alimimiz, bu kadar mallamız vardı. Onlar ahmak da çok abirin, gerizekalı da sen mi sivri zekasın diyenlere de demek ki Allah'a ve Resulüne hakkıyla iman etmemişler. Kur'an'a itiraz ediyorlar. Bize değil ki bizim kendi nefsimizden konuştuğumuz bir şey yok. Veya biz ayete hadise dayanmayan bir şey kimseye anlatmıyoruz. Biz mutlak bir delilimiz varsa konuşuyoruz. Çünkü Allahu Teala Yusuf 106. ayet-i kerimede وَمَا يُؤْمِنُونَ اَكْتَرُوهُمْ بِاللّٰهِ İlle ve hum müşrikun diyor. İnsanların, onların çoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmezler. Ekseruhum billahi illa ve hum müşrikun diyor. Onların çoğu Allah'a şirk koşmadan, bir şekilde kendi şirke bulaştırmadan iman etmezler. Demek ki mutlak olarak insanoğlunun pis fıtratı budur. İlla şirklik bir ameller işleyecek, illa şirke onları bulaştıracak. Yarın onları Allah'ın nezdinde kirli bir duruma düşürecek bir hareket içerisine giriyorlar. Onun için Allahu Teala diyor ki kul ya eyyuhel kafirun de ki ey kafirler yani Allahu Teala peygambere emrediyor küfre meydan okumasını, hakkı gizleyen, hakkın üstünü örten, Allahu Teala'nın hükümlerini gizleyen, nefsini kendine bir put haline getirenlere meydan okumayı emrediyor. Nitekim surenin ilk ayetinde geçen inkarcılar, kafirler anlamına gelen kafirin kelimesinden almıştır ama Müneşkişe ve İhlas ve ibadet ve din adıyla da bu sure anılmıştır. Yani buna din suresi de diyorlar, hüküm suresi de diyorlar, aynı keza ibadet suresi de diyorlar, aynı keza İhlas, hatta bir hadisinde İhlaseyn dedikleri iki İhlas suresinden bahsediyorlar. Biri kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Buna İhlas, bir de kafiruna da İhlas denilmiştir. Sebebi de budur. Allah peygamberine İslam'a karşı düşmanlık eden, küfür yolunu seçmiş her kafire, her müşrike seslenmesini emrediyor. Bu hitap küfür sıfatını taşıyan her topluluğa eğilime, düşünceye, sistemine, ağacına, taşına, putuna, yıldızına, güneşine, ateşe tapana herkese şamildir. Herkesi kapsar, hatta puta tapana, hatta ata puta tapanlara, hatta beton kemala tapanlara kadar hepsi için bu ayet geçerlidir. Allahu Teala hepsine meydan okumayı emrediyor. Böylece uyarı verilerek tevhidi bir yol çizilmektedir. Ey Allah'ın Resulü o kafirlere de ki buyruğunun altında işte denilmesi gereken muhteşem tavır şudur. La a'budu ma ta'budun.
Ben sizin taptıklarınıza tapmam. Allahu Teala nitekim ayet-i kerimede de ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer itaatten yüz çevirirseniz şüphesiz ki Allah kafirleri sevmez. Bak. Kul eti'ullah ve eti'ur Resul fe inne tevellel fe innallah la yuhibbul kafirin. Kafirun diyor. De ki Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Eğer itaatten yüz çevirecek olursanız, eğer siz tevhidin çizgisi dışına çıkacak, nefislerinizi put haline getirecek olursanız, la yuhibbul kafirun diyor Allahu Teala. La yuhibbul kafirun. Allah kafirleri sevmez. Fe innallaha la yuhibbul kafirun. Muhakkak ki Allah kafirleri sevmez. Kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse şüphesiz onlar için içinde ebedi kalacakları bir cehennem hazırlanmıştır diyor. Kim Kur'an'a ve sünnete muhalefet ederse, şu anda bizi dinleyip de ya sen saçmalıyorsun, nefsinden konuşuyorsun, sen benim putuma dokunduruyorsun, benim hocam böyle demiyor, benim tabi olduklarım böyle demiyor, ya A'ya, B'ye, C'ye, F'ye, G'ye şey yapıyorsun. Ben tek bir kelime baştan beri söyleyeyim. Benim için her parti demokrasinin bir mezhebidir. Nasıl ki İslam dininin 4 hak mezhebi vardır. Şafi, Hanifi, Maliki ve Hanbeli, bunlar şer'i hukuku ne yaparlar? Yorumlarlar. İnsanların yaşayışını şekillendiren birer kanun, birer hüküm, birer nizam haline getirirler. Partiler de demokrasinin birer şubesi, birer mezhebidir. Her biri demokrasiyi, layıklığı en güzel şekilde sana sunar. O der ki ben dindar bir demokrasi getireceğim. Öbürü der ki ben ılıman bir demokrasi getireceğim. Öbürü der ki ben Kemal Atatürk'ün getirdiği demokrasinin aynısına dört dörtlük sahip getirdiği gibi getireceğim. Gelince diktatör olacağım, şunu yapacağım. Her biri bir şey söylüyor. Yani onun için her biri bir mezheptir. Yok, ben size şunu söyleyeyim. Bugün İslam alimleri içerisinde oy kullanmaya cevaz veren bütün alimlerimiz laikliği veya kemalizmi İslam kabul ettikleri için değil. Onlar diyorlar ki kötünün en iyisini seçelim. Ki bu da İslam hukukunda belli bir ölçüde izin verilen ihtilaflı bir meseledir. Yani öyle düşünen, o şekilde hareket eden Müslümanlara diyecek bir şeyimiz yok. Çünkü sonuçta alimlerimiz diyor kötünün en iyisini seçmek lazım. Eğer önünüzde 3 seçenek, 4 seçenek, hamişer diyorlar. 3-4 seçenek geldi. Bunlardan biri dine en yakınıdır. Müslümanlara göz yumayacak. İslam'a ve İslami yaşantıya engel olmayacak. Bizim İslam'ımızı yaşamamıza engel olmayacak. Bizim önümüzü açacak. Medreseler, Kur'an kursları, İslami çalışmamızın önünü açacak olandır. Diğeri de gelirse İslam'a saldıracak. Müslümanları zulmedecek, işkence yapacak, hapsedecek. Cemaatleri, partileri, dernekleri, parti değil mi? Kurumları, kuruluşları, yani hayır üzerine kurulan her şeyi lağvedecek ki 99'da askeri darbede o postmodern dönemde yaptıklarının aynısını yapacaklar. Biz onlar geleceğine, CHP geleceğine, MHP geleceğine, zındık geleceğine, komünist geleceğine işte saadet gelsin, ak gelsin, pak gelsin diyorlar. Onların durumu da kendilerine ama ve lakin bizim diyeceğimiz budur. Yani biz zaten bir Müslüman asla demokrasiye veya laikliğe veya ki demokrasi dediğimiz veya laiklik dediğimiz bizim atamızla, ceddimizle bir alakası yok. Yani bu bizim hukukumuz değildir, bizim dinimiz değildir, bizim yaşantımız değildir. Bu nedir? Bu Batı'nın bize dayattırdır. İsviçre'nindir, İtalya'nındır, Fransa'nındır, Almanların da zırtın vırtın kafirin, elin gavurunun, Hristiyan kurumlarının, kuruluşlarının hukukunu getirip bize dayattırmış. Bizden de şimdi ona itaat etmemizi, bunu İslam'ın parçası gibi görmemizi istiyor. Bu söz konusu olamaz. Müşrikler gel bir sene bizim ilahlarımıza ibadet et demiş, şirke ve puta tapmaya çağırmışlar. Allah peygamberine beni davet ettiğiniz putlarınıza, ilahlarınıza katiyen tapmam, kulluk etmem, önlerine eğilmem, emirlerine asla uymam demekle onları reddetmiştir. وَلَا اَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا اَعْبُدُوا Benim taptığıma da siz asla tapamazsınız, tapmayacaksınız. Zaten benim düşmanımsınız diyor. Ey müşrikler siz de putlarınıza taptığınız müddetçe şirk ve küfür içindeyken asla benim ibadet ettiğim eşi ve ortağı olmayan Allah'a şimdi ne de gelecekte tapacak değilsiniz. Ayette müşrikler içinde oldukları şeyleri açık ve net olarak ifade ediyor. Yani onlar kendi taptıklarına tapar. Biz de kendi taptığımız, bizim ilahımız, Rabbimiz, lil alemin olan, alemlerin sahibi olan Allahu Teala ibadet ve kulluk edenleriz, ona tapanlarız. Ve la enne abidun ma abettum Ben de sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Ey müşrikler şunu iyi bilin ki benim olan ki ne şimdi ne gelecekte ben de beni çağırdığınız, ibadet taptığınız putlarınıza ibadet edecek değilim. Beni bir ve ortağı olmayan Allah'a ibadet eder, onu birler, onun emirlerine uyar. Yasağından sakınırım. Ben Allah'a razı olduğu ve sevdiği tarzda ibadet ederim. Ben tevhidden asla uzak kalmam. Zira bu benim yaratılış ve hikmetim ve cennetimin anahtarıdır.
Ve la entum abidun ma a'budu. Benim taptığıma da siz tapmıyorsunuz ve tapmayacaksınız. Yani siz de benim davama şeriat. Bugün bir layık kemalist gelip şeriatçı olmaz. Bir layık bir kemalist gelip hadi Türkiye'de şeriat gelsin demez. Ben niye layıklık kalsın diyeyim ki? Onu da sormak lazım. İşte devamında lekum dinikum veliyedin. Ben dinimin bana yüklediği ibadeti kabul eder. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu şekilde ibadet eder. Siz de ortaya koyduğunuz tavırla size layık tarzda ilahlarınıza ibadet edersiniz. Bu durumda sizin dininiz batıl olduğu için uzağım ve benim dinim de bana yeter. Hükmen, kanunen, yaşantı olarak ben dinime razıyım, ona bağlıyım. Gerisi benim için hiçbir anlam ifade etmez diyerek zaten Allah'a ve Kur'an'a teslimiyetimizi. Zaten şurada da bir şey söyleyeyim. Dinde de bak din. Şimdi bu kafir kelimesinin yanında tağut kelimesi de geçer. Tağut da nedir? Tağut da küfrün ta kendisidir. Tağut Allahu Teala'nın hakkının, hakikatinin önündeki her engeldir. Onun için ondan da uzak olmak imanın bir gereğidir. Küfür sahiplerinden uzak olmak imanın bir gereğidir. Bunu böyle anlayacağız, böyle kavrayacağız. Yani bu işlerde öyle nefsimmiş, hevanmış, putummuş hiçbir şeyin bir anlamı bizler için yok. Biz Allah'a ve onun Resulüne ve ahiret gününe iman etmişiz. Biz eti'ullah ve Resuluhu, Allah'a ve onun Resulüne itaat ederiz. Bizim gayemiz Allah, önderimiz Resulullah, anayasamız Kur'an'dır. Ve biz o anayasadan asla ve asla batının uyduruk kuyduruk nefis ve hevalarıyla yaptıkları kanunlarına da itaat edip teslim olacak da değiliz. Bizim diyeceğimiz bu sürede de budur. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Rabbim hiçbirimizi haktan ve hakikatten ayırmasın. Allahu Teala bizleri hakkıyla hak bilip hak yolda mücadele veren, Allahu Teala'ya teslim olan kullarından eylesin. Rabbim bizleri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tabi'inin, tabi'in yaşadığı İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Rabbim bugün Moro'da, Filipin'de, Filistin'de, Irak'ta, Çeçenistan'da, Doğu Türkistan'da, Musul'da, Halep'te, Rakka'da, nerede olursa olsun bu yeryüzünün mazlumlarına, müstadaflarına yardım etsin. Rabbim zulüm ve esaret ve işkence altında olan kafirin, zalimin, müstekbirin bombardımanı altında katledilen bu ümmetin evlatlarına, çocuklarına, kadınlarına, yetimlerine, öksüzlerine, yaşlılarına rahmet etsin, merhamet etsin. Rabbim kendi nezdinden bir orduyla yeryüzünün bütün müşrikleri, kafirleri, müstekbirleri, başta İsrail, Amerika, Rusya ve Çin gibi kafir, tağut, zalim, müstekbir olan devletleri kahru perişan etsin. Kahru perişan etsin, kahru perişan etsin. Onların akıbetini Lut'un, Semud'un, Ad'ın akıbeti eylesin. Rabbim hakkıyla İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Kıyamet günü mahşer meydanında Livatul Hamd sancağı altında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la olan ona İman etmiş, ona tabi olmuş, ona biat etmiş ve onun sancağı altında ona ümmet olma şerefine layık olan kullarından eylesin. Aynı keza Rabbim Havd-i Kevser başında Nebi Aleyhisselatü Vesselam elinden o mukaddes mübarek sudan içtirsin. Aynı keza ebedi susuzluk yaşattırmasın. Sıratı geçen ebedi cennetine nail olan kullarından eylesin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala nikul esam nikul ecmain ve şuhadai ve salihin. Lillahi el-Fatiha tamam salavatullah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Cümlemizden.